Sok atum ke ju kya por ni. Ratna si paklang mai, ang so so bang hola bang. Ratna! Ratna! Good night ni ta chora. कि आप मंच पे पधारे और बच्चों को मेडल देकर सम्मानित करें, प्लीज सर। मोहम्मद जी, छत्तीसगढ़ से हमारे मोहम्मद जी, प्लीज। हमारे अगर यहीं पर ही PSCS के डायरेक्टर सर अगर मौजूद हो। अच्छा। Aphrangsi neli nanglitum dak vangsi rat angno nangpachini apot nanglitum aphanta kardom. Lapen neli la May achiklo 23 nelitum damsi 26, 27, 28 arni New Delhi Jawaharlal Nehru Stadium along hadak neli kepathudun haladak athai ke lapu-an SBKF National Game 2023 hadak pathudunlo, neli nong-e vanlo kekat ahin, ladak neli long sonphli gold medal neli vanlo. Amatsi non abangke dak neli rong, neli song ko pen kedo, neli pai hem, Volongkom Aji Chekartu Bongtok Terang arong. Ladak vangsi neli rong asor atum pen, lapu nelitum pen khela ra pen neli bong, lapu neli pai, latum pen neli dak neleng chingsam ajoine nanglitum aphan hangchophasi pini dak chetong-iklo. Nangli ladak kapathu kachepatedun, labangso kapathu kachepatedun amen kopuson iklo? Sanyukta Bharatiya Khel Foundation, 8 Industry, laso alongsi neli chepatedun. Nangli ladak kapathu kachepatedun pen kedam kevang kopine kasiksak chetongpon-ik ma? Nelitum kedam ahut thang kesung ta ave, dak nelitum Langpher EM sir Madhuram Lekthe alangli sitame nelitum along nangcherapdunsi nelitum aphan jakong pherang ta nangpidun, nelitum thang kesung ta phoponpe. Nangli labangso kepathu parong ronda nangli komantu pensi labangso ahin kingkam kacherum-iklo? Neli pathu along klam along ke neli ke ne song ko benta eneng hang-o pathu along abangke. Bonsitame la charlibom aningkan neli 2000 pen 2004 lahai aningkan alom neli Best Athletics anong-e ta chepalongdunlo, all inter school along, lapen non pu-an ne district along ta chepalongponbomlo, national along ta chepalongdunbomsi neli achu achiklo 19 alom ta neli international level along ta ne gold pen silver vanlo. Neli labangso adak gold medal chepalongdunlok pen nangli hem akesar lapen sarpi atum aphan nangli pen kopisi pu-iji? Neli haladak longdundet pen ke vangsi chethanlo, lasi neli pai atumlo, neli hem neli chorlo, alanglitum ta nangcherapdun ajoinesi neli lapu-an sitame dunlo, anpen ladak ili Karbi Anglong aratlo, nelitum dak Volongkom Aji arat kadokave ta nangchetodunsi neli lapu-an anta angsongdunbomlo. Kevang jilang along lapuson kepathu nangli pen kopisi kipudam-ikji? Neli ahin pen kipu ke jenema monit akai ke eneng kehang pulote the ta the-o. Ako eneng kehang akam pulote success. Lasi neli ta lasonthotsi neli neng kehang ajoinesi jat akam pusitame a-time pensi timetable chebonaisi neli kethorle jongsi 5 baji pusitame ne advance si hodai ta thorsi osomar aphan school chethondun, tiffin chebonai, hem akam cheklem, laso time over abang neli hodai ta chematha sita la kepathu ahin abang ta ne tengne ponpedet. Ako arni kangsam pusitame ne osomar tuition chethondun aphi pusitame ne field damsi exercise dampo. Ako osomar school chuti mane tuition chuti putame osomar chevanpo. Lasonsi ne hodai ta time table dambomlo, lasonthotsi non kevangji do-an ove keme atum pusitame ining kehang ateng pen jongsi matha klempon kaselet pu abang pavedet pulote ining kehang akam ta pleng. Kevangjilang along nangli labangso kepathu anat kengkam kachori aphan Karbi Anglong along komatne kete keding aphan nangli kerap chang lapuson de. Non pu an abang ke nelitum aphan Langpher a-EM sar Lekthe ke nangrapbomlo, lasi non nelitum aphan parnisi nelitum National Game along gold medal vandet pen aphi nelitum aphan CEM sar sitame nang-archolo, nelitum aphan luti beng an pen sitame nangthumdunsi alangli nang-archolo, lasi non sitame asapso kerap doji pusi alangli nelitum aphan nangpu. Nangli sopi Delhi rongsopi Jawaharlal Nehru Stadium along labangso kepathu pen gold medal kevan labangso aputhak neli pen kopi pu-iji? Vanlo melo, neli ning ta ronglo. Ta rong pen ke non abang ke rong pen sitame gaonbura atum anta asap-o karchu dolo, maplai pakpak vet ta pilo, lasi neli ahin pen ta neli ning aronglo. Lake osoko, lake porhi ahut pen ta khela dhula ning hang-o. Amatsi dunbomlo, vanbomlo. Nelitum ke laso ahut ke chumo ave, junmo ave, keduk. Dukpik an. Lasi non abang ke laso oso penan dokok pusita kenelo, khela dhula dunlo, vanlo, nong-e vanlo, nening arong thupiklo. Lasi hala sar atum sitame ansusi kelangdunji aphan si choningridunlo neli ke. Sar sita.